Ur zel war lizer ke Lois Plan gant Juliette Cabasso-Roger. Salut d'arhal, ar mizma e velaket ar goz var sotradioù an dour e Breizh ga kazetenarien Plan. Ne ket ou neve e sotre dourioù sterioù Breizh, met arrez o bet embannet ur garten neve gaz Plan, hag a zaskan e kandregan de sterioù ar vron hag a zo sotret gant un danvezen an vid ESA métolachlore. Pere an ra ha Juliette. En USA, métolachlore zo partikulennoù munut a jom eus ar pesticide dangereux kenan an vet S-métolachlore. KVDV e produioù evel Camix Deflexo S dual gold safener pe seurtra oazo da lakad ar giot da vervel. Difenete gwerza ar produize abaoe dan Ugen a vizere daouvil tri varn Ugen, a blamour ma c'hall rei krankou beo dan dud. A padal o deus droat c'hoaz a laborerien douar da implijou d'ar produize e pa d'ur bloaz, evit lakad ar giot da vervel e parkou maïs, soja, petroeol. A tu zo ivez implijou da nean e parkeier beterabez. Fall e evit ar yec'hed a fall e evit an dour. Hervez an diel bet embannet gant agence vroadel surente ar bouet. A ne ket neve ar c'helousa. Non, e gwerne oa be laret oa rebistrius ar produize dija e daouvil pem, pa oa be aotret da verza gant Europa, evel i deus displeget diom Dominique Legout, e karg deus ar yec'hed da gant endro evit dour asterioù Breizh. Hervezi ne oa ket bet gret mat ar an traoù gant Bro-France pa oa be kroget da verza an S-métolachlore. A bremañ e rezivezat, din d'an nebeutr evit Ugen vloaz e be saotret dour ar vro gant ar partikulennoù munut a jom deus an S-métolachlore neuze, a chiouaz e Breizh unan eus ar broioù muiañ saotret. Hervez ar musulioù be gret e daouvil urn varn Ugen var sterioù e lec'h ma oa posup musulia an holl zo saotret. Hag e lec'hal e branhal penoze? Galar ar gwelet ne ket an holl vroioù saotret memez mod var ar garten be gret gant Aquaricop, embannet gagnant evit ar wech kenta. Saotret e muioc'h kornok Bro-France a blamour m'ave implijet ar S-métolachlore evit gounit maïs da vaga lonet. Hag ar vro e lec'h m'ave disavet ar muiañ lonet just a war e Breizh. Ar pezh zo dedenus e ne oa ket bet a santet gant lezvarn c'hoazon eve fet difennet implijout an S-métolachlore e ar vro evel ma oa bet golennet gant dour asterioù Breizh. Hervez ar varnerien ne ket un dra aden eus Breizh kemese. Neuze kaset e bet an afer dira kuzul ar stad, me evit poent neus ket bet a respond. Me brame e tremenet a lezen setu sanset a ben bloaz han e vo paouezet gant implij an S-métolachlore. Koumanantit da lizer ke Loï ar media enklas ket dizalc'h war splan.org.